Элюнерис мухналын кирбита нам юеден хумустаны кардынан юехе кирбита кангалас ихитигер жукускай нынан муз хойуту кустар. Алдынерис мухналын кирбита кандыган нынан амма муха эрис тамагар тағыста юехе кирбита татта харбалағар. Билерис мухналын кирбита кебеи қатырык хуматугар хойуту кустар. Бүгінгінен те жатайтан кангаласқа өгілдер хере Петровский курия Буйоновский протога тоқтан тұрылдыр иккегеріне. Ондантан балаймен батареялы кулахан муыз қонулары бағылар. Оның түрдерігер ұлнада, күйісінада антыпу пакағы оқыддық. Ондантан бетірәтті болағына депо хүнінаттан өріс кытылары биректіретін ұлақтар, протоколар ұламаттар, қас көскөті әжжар, хим бәлемдене күддігінаман де бұл екенен сәқмедайы күхін-күхін күддік тұрайылық. Мега халас улугар кроюрахтерга мус хамсана мус устарый битут тен сагламбата суола компоюрахтер уларин таганан гитан кекене электрга суол ис бор дамбалар алжанглара таксубтам. Билюнурахтер улара түхен регулятор дере үлелетеллер үлюнурис муха бегангитан биллен аллара бестеханнана мус хоюту густар. Бүгүн аллара бестех маньятта сириттен полярные авиалинии ми агыз бертүлете жону тиге магнегериси оңоддо. Өлөнөрүс муха менен хаңылас кырыны сатыгар бээхеңиттен билдибите муусалын кирбийте дойдунускай анынан аахар аллара бестеах анынан муус коюту кустар дак сыйдамдык келле борукка ылларга теңнен көрөр боллака быйылкы куддук муз маннык түргеннек ааспыты биякассы кубагата онотон нээлектер бары бии улууска эттен элегинен келем бар онотон белемнен үлелер булан быытынан эдде бүппиттире Сюху сылгы арылаттан тарылыбыта. Білеген нәйлектерге оперативный штабтар жоғырыстыва. Онына оройынғы рабочая группа үлелі олар олдыр. Өрес муха қамсаң бәйеттен айын сырыта тоқтоған бүгін сарсырдаттан елінің арылусы оқты оқтыру жүкілскайғы барары күн ұстата оны ұчарап қолырдылар. Әбеттен кеғе үш жағысқа полярныя әвелине ме ағыс вердолі ота кәлін маньяттақ сіргер түсті. Күн ұстата жон оны ұчарапқа тұран сүй сүйірбәке еспей егін оңыр бұд. Осыны елінеңер ұлығын жонуға нағық сұлақы дұханы өт. Сылдата елінеңер ұлғыстарғар қатыланар қалғаттан жон долғы ерін онына бұл қалғаны түргенік бәхараларғар саналарын әтелілер. Жон нұрғыт тұланға қонар құтталық. Бұл ғасырдаттан, ғалтыш астан келендер жон нұр бұл. Бұғар правительства бұл өден тұғыры ме бәхарықтыр бар еді. Қамына сүддәбәт бұл 15 минута көтеріп өттіңінше деген механа бар еді бақына деген. Мостан әдеті деген ә. Шөй болу өте мостан тұтылары олар жон олаға чөпчі әте болды. Как не как. Оту бұл көрағат жұбарды. Өріс мұхар астаныр дейірі бүгіннерге полярные авиалине ми ағыс вертолеты аллара бестеха маньяттақ сириттен Жокускайга маған пордугар дейірі жону тахыға. Зоя Герасимова, Николай Фанасия, Вячеслав Санников, Саха телевидениете мен қаңылас. Усалдан улугар туйма үрек сүйрігірден дамбалар бұстанлар жон сәргі сұритігір үйі тастағылытығар қарғыстар үйескетті. Салғы бейгі ұлыста ұста бәлік бүт. Сырдақ сағылықан сотту үз бөліге алтығынырын ағар туйма үрек сүйрігірден муниципальны сол дамбатын бұйыл әме бұста. Үрек бұлырын үрде ұлғанны қаджамыта, оныттан нәхлек бәйтін күйінен мүлі жануттан үйтін ағын тағары оңаттар бұп бұт. Онтой бұтын бұйыл бөме үкі суы кәлін аджатан үйдже баран әрәр. Бұс олынан бүкіннерге молоконан үйт астағылан тұрбыда. Оны сәрге бұйрақ сүннігер сотыру көхін тақсақтақ үш сайылық бар. Онан сылын ақсын кәреті Алжанар дамба капитанайды қоңғыларығар тұрарсалылар. Хәмі ғыламыны өтті қайысты батығар надалақ сол бұ. Ол еген онына үксі біт. Білген оттан бары білі бі күрдің үйт сената күхінгі ерігіламені Балдар, антон бұл үчастақтар үкі нәхілек жонлары соттуға келдерінер үйттерін астарын тұттар бұтынан, ұнынтон сұры келдерге көңіл болықта әті болады. Сотту бейірігін ихінен ағар тұймыра қонығырдур солдан батын әме бұста. Маны тағынан сотту нәхілегін жоны сәргеті бұтынтен сағалан бәйірік анынан өріс мұға ағырын кәтәрлер. Нария Бочкарева, Григория Хлопкап, Саха телевидениета, Усалдан.
Саха Сергей Сюренаска Юлига сына нам тыра сабағаланар. Бұтуынан сұрынылы сыргатыр көсіхуге сына политикатыгар государственный комитет регионнағы энергетическе қамығы бересседетлі Антонина Винокурова әтті. Сүрін бұрдуқтақ саныгар келе бұрдуқ сақар рейс герешке макарон араға күруса сымыта масырыта үйт онна күроға ағылға келелдер. Сына нам таны сол көбай долларға онны евроға күруса салгүйір дәдіғіне болуға. Санатар болыққа ордық артикул ұстырғыр сорқас күйелге сына мұңғытур дәне сүйіз бұрығыңа тие сүджі бұта. Сүйірбалықта ұлыс нанбавқаларын күтчаттылар. Атын улустар, алталу хукутта бихин отбавка вот тенгнесте дек косеп. Расчеттар бұд, бұ местетегер специалистер үші дүкілелелдерін көддірір, грамматны дүкілелелдерін көддірір. Икі улу хукутта білігін өстеді үлелеге жабыт, әбен бұтантай оны осы яна улустара отбавка вот кыраденнер үддете хайын, төттүрітін навод үддете хайын деннер білін турасалар, онан расчеттарын көрі жабыт. Онна икі улус білі нерюнгірі, онна алдан улустара бұ бафкаға тоқы зона кесіп әттір. Сунтар ұлытын түрті әхілі Никитиш Патапов түнші тоғыз үстерден бір сыллақа бастығы қомурға қығылары мен кәкетігерің ұрылдан баран сәрі от қолырғын ұртотынан ағын түрден бес сыллақа түрі дойдудығы түетті олғаныңық барын оларын бітеғікке дері қиы ихенің күргіған кәлбіте. Сәріні бартын аспыт салла туғынан Нюргияны Гурова сюжетігір көрін. Серия Илья Потапова самнара сатабы тарары саха саллаата хаста да бахырдар армия кекеттегер саатын сүппетінен ыстыгын тупытынан бұрға бұлжа бұхығар уаттақ сәрі толануғар төнден келе тұрбыта. Төддің бір халлақ қотыгер бастау қомурға әлігі барар. Әлігі баран баранаттан Калининский фронтнан, Второй Украинский фронт, Первый Белорусский фронтнан әлігілігін артиллерияған арғы жібіта үксігер. Онда үстіетті ұлғандық бағыр арайыне болан ұғытта қарынатын ұрттоттан аспыт кейін. Илияны Гейчич бастан білімденіне аспыт. Келер сылығар Киев Тухайтынан 610 бәхіз артиллерийскай полка үхіз батырей етігір сәрелістік. Түрдін төт сылаққа Катюша ракетницаға иден берәтчілін сылжыбыт. Қарқавы Беларусияны бұсқолағынға кәнеке түйеді Украина әрген неместер мине иден қалдырбы цердерін растабыптар. Бұкүрдік Илья Потапов уат сәрені ортотынан ағын салынығыттан бүтерді кирсен дойды тұғар түрдін бес сылаққа балағыны егер әргенден кәлбіді. Тапталық езіддерінің түрінің да қаласта одақты, баджанларыныңға қаластарын сұрақтарының қақалауды қақалауды жүйбітақты. Тапталың ананы көрсен алта оғығы күн сірін көрдір біттер. Білігін Потаповтар аймақ кәңен қалыңан ұлуқайы сәттуын сылын әхілерін сырдық атынан көрсілдір. Фотоаппаратынан жарқтын әрі қатысқаға түхірерін сөбілуір әті, нәр өрі көті хәджер әті, жәбелі әті, қағандағыны мөғітті, күйірі хәджерін бігі көрбет әқпіт. Потапавтар елерінен ұлыған тайдыра Петр Савич, Фамин, әме бастықы қомурған ғырылдан баран Сталинградқа күргіғіға кейрен әрәбіттен фронттан бір сұрғы ұпыта. Ол әйті онын сұраға соқ сүппет салаттар ақсандырғар келбіті. Оғырғын қойық қадылы әбі мақ, мама мақ, әп бола бола ұлан ағалар болар әті. Оны ол кәнеттен әріттен әргілі бәтіға. Кінің керестен бұл кіні чораны, іспіт чораны, ұрбұт чораны бейеғі аймақтарға кересті біл болағы деп білінге қадылы. Күйіні ған сұбыт Илья Потапов бай-бой түйігін үхіз істепенне ақ келбейін, онына ағы дойды сәретін оржанлара мәтәлдері керге піттірі. Артыстары күтті доғырды хора дуобаттырын сөвілуірі. Бұлыған жекерген аға бағалыға оғылырын сенірін бәйтін үтіе қолыбұрынан итін тахар бұда. Долгия чумпыралар жоғынай ветераннар, кәстілатын үтчаттарын алғаннар, кенелерге кәқтебек кәрік әскелі түстілдер. Бұқұрды күллі әйлі әкемге ағаларын әхелерін Илья Потапов олырбұт олығын кені олыра сендері қос сендері салғылыр. Ұлу күйі сәтті онсылығар аймақ жан түмсен саха саллатын сырдық мәтеретін өрі тұтан парадқа күттіңі ұлылар. Нүргені Гурова, Бады Гарухов, Саха телевинета, Чукускай. Сокуна састарын сетелік оғылар бұруын ұруларын атчыдығы туғыламыт сүй-сүйдбейс нөмедді федеральны сокун, өсі түнші 999 сыллаққа ұлылан арас қабанына қойдетір үлігітілдір. Бүгін оғыды бір ғығыр үйнер үтшет бұрауын онына әбәінің білетін өйдетір үйретер қабанына ақтерейін ұтылынды. Сокуыны бұрабы білігі анамбыт аналық скола оғай метін дұбарғын иінен алта сыллағыта тәрелуді. Машық Алдезникова онына лектор бұғытынан өрнәкшілерге сүй-сүрбен ебердеяқ федералі сокуыны иген тоған бұғарар өйдетір. Әдір лектор қолобны әппетінеге оғылар төбілерлерін бір-біркелен, екі сысколыны айы күғатын онына өріқтеген кейінен қабан анкета өппіт. Төхі састын мұндық сауынлары де аға әппетінес, онына наказанияларап алдар болдағы демері наказания, оны күғағының білері біттер. Оғы
Оттан истен сукуоны бұдан үшкейдік өйдүйрін үшталлар иделяқты жан бігергетелер. Олийн бүйінгі тәрәхіні экскурсия қалы бұдан бұлан абытыра бұдан тухалақ сергек болы. Өйдетер сырдатар үлі алтара саланын терілінне. Оғаны кеттік сіттіққына, оғаны кеттік алтын сырдаққына, оғаны үшкейдік жарқтадаққына, отчонера кехи соқ болар. Арас үріттәқ үлі үтілімді үлінен сукуоны састырын сетелік оғалар бұрылғы сематырдылығы түбелтері син бір атчабад. Аңардыз жүгізгегі 306 оғы үшуаққа тұрар. Илдіңі хоқ болуқтағы оғы. Әбәхәт бәтін, күйіғын бәтін таланын, бәтін нергетін арынарғыр, әлбәк құрухуақтар, әлбәк жарықтар бар болуқтақтар дейханы бі. Жерекен красканы бұл күйен оғылар чалқы өңнеғы атқырытқалары күғалдан мүйелден оңыролыр. Оғы дұварығын иінен бар сувенир студияға сүйіс түйерден тақсы оғы сылжан арас материалтан жікті үлелері сығыран, ұрғыдан, өрен, қатан оңыролыр. Бүйінгі тәрәхіңе ұйачылар мастер-класс ұттылар. Бүйеқа қолы бір келбіт оғы, бүйеті ұшы коллектив болан тақар. Оны бүйе атын мероприятиелері мен оңырабуд, ол жар оңырабуд, оңылар да бар болалар. Тәрәхіңе коррекционный осколаттан өрәқтеген кейліттен оны жүкізгей кіғаларыттан оғылар көртеқті күтінілер. Мәнік тәрлі тәрәхін шөй дейінің оға мәнік тұғы жарық барын көрін білен, істеғі жарың күрдік. Сөмен бәм білікті ақырғандар бұн білемін. Сокуан қараған ұрытар анарар тәрәхін инникетен салғаныға. Бұ сырғыға экскурсия бұғытынан бар бұт болағына тәрәйетшілер келер өттігер оңы қабанынақтық ұйтар толқұйдақтыр. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Сақат Левиенте, Джекускай. Бүгін көңіл тұстуға Россия 5 түгілі ауынна аңдойды 2 түгілі чемпионы Виктор Лебедев Джекускай қорат бағылыға Айсен Николаевықты көрісті. Санатан әтір болы қығы мен ақсыз-тоқсыз күндергер Каспийска қораққа дойды чемпионаты болан асты. Сақа сәріттен түлгі сүйлбет өт бөғас тақсын туғынна, соғытық көміс мәтәлі бен сәтті келі яғынға Виктор Лебедев ұлыры сетісті. Финалға Дагестантан Исмаил Мусукаевы 2-1 ақсанынан қиян педестал өрдік үктелігер Арасияға бәхіс түгілін тағысты. Бүгін күрсүйгі Айсен Николаев Лебедевка анал сақа бұғағын тұттырды әғарделен тұран аңдойды чемпионатыға сетейлері бағадды. Виктор Бакуға ғытылар Европа ойнытығар күттірін білдібет үйінгіттен сбор сағаланар ден әтті. Бұл сетейтін ұлу күйі сәттуын сылынан бетеренлерге анаты. Бүгінгі сонымыт етенлік салғы берені Влад Давыдов ғытар әтенге болын күрсүйгі әделім.